Imbere igisagara na Dalila. Ego mwaramutse neza. Mwaramutse. Ego mwitwa bande? Nitwa Simana Joseph. Ego twari twababwiye yuko dufise televiziyo yerekana mu kibani wacu aho tubaye, abahaba, imirimo hakorerwa, uruja n'uruza rwabo, kugira ngo abatahaba canke baturaba bari hanze y'igihugu bamenye amakarite atandukanye ya Bujumbura, hariho abagiye kera batigeze bamenya ko igisagara cagutse. Rero uno musi twagendeye ikaritiye yanyu, iyi karitiye bayita ngwiki? Iyi quartier bayita quartier Gisyo. Mugabo yavuyemwo amaserire ane. Iyo serire ya mbere ari iyi turimwo, igira kabiri yahurira King Star, igira gatatu iri kurya kane ku mbaho, iya kane ni kugindwa nyene hariya hirya. Umuntu ashatse kuhatembera yo habona. Hanyuma ibihakorerwa navyo vyinshi urudandaza, benshi baradandaza. Urabona mu gisagara nta burimyi buhari, uburimyi buragoye ko nta matongo agihari. Rero ibikorwa vyinshi bigizwe n'urudandaza, amabutike vyinshi. Abatagize ivy'amabutike nabo baraja mu hariho inzuzi, ubona turi hagati y'inzuzi y'uruzi Kizingwe na Kanyosha. Izo nzuzi rero barazirokoramwo. Abaropozi nabo abarondera amahera abatunga kubera batarima. Muri ico gihe rero aho turiko turavuga abaropozi barafasha iyo inzuzi zuzuye, bagwanya irya nkukura kugira ngo baze baragabanya birya bintu biri mu nzuzi barabigabanya bakuramo imisenyi, abantu bakaja kuvyubakisha bakabigurisha. Rero nka wewe turabona ko uri kurambere kandi watanguye ryari kuba ngaha muri quartier bita Gisyo? Wabonye hatangura kubaho gute, kubakwa abantu benshi bakahaza harya? Ngaha jewe natanguye kuba ngaha muri 72 ngaha hari inzu imwe gose, nta nzu nyinshi zari zihari. Twari twimutse tuva mu Kibenga, amatwimukira ngaha rero twaciye tuguma. Nta bantu benshi bari bahari, ariko urabona ko ubuye n'inzu ku yindi abantu baragwiriye, ni benshi cane. Uri wa kera cane. Hama hari ibikorwa woba warajejwe ngaha muri quartier na ryaba abantu baba bakeneye ababatwara? Urabona abantu baba bakeneye abashefu babatwara babereka hirya no hino. Hari igikorwa woba warigeze gukora ngaha muri quartier? Jewe bwa mbere hoho jewe nari umwigisha, niga amashuri yaciye nigisha imyaka ishika 17. Hanyuma nsanzwe rero mu vy'intwaro. Mu vy'intwaro nahatanguye muri 2003 nari chef de quartier mu Busoro Nkenga. Hama 2005 warahabaye? Sinahabaye, napfa ngaha ngikorayo, bari bangomwe. Hanyuma 2005 ko bari bamaze kuvuga bati umuntu wese yitoza ahara yitoza ngaha mu Gisyo, carantora. Ico gihe nagumye ni chef de quartier uyu mwaka wa gatanu ku mwaka wese. Numva warabaye w'ingirakamaro cane ngaha mu kibani wawe, abantu barabirako bitura. None ngaha urakunda kubona hari amatasi, kubisanga mu gisagara haza abantu bavuye mu mihingo yose, bafise
imigenzo n'inyitwarire itandukanye. Hari quartier yanyu uyibona gute vyerekeye ibintu vy'amatati, abatatira uburimbi, abatatira ivyo bintu urabibona cane ngaha canke n'ahatandi? Ego naho navuze ngo nta burimyi bukihari, mu minsi yahera amatongo yari akihari, naho kumva aho barima haciwe amabarabara. Aho rero niho hari mbere hari hagwiriye n'amatati cane, kuko bama mu matati y'amatongo nkuko mubiza mu burimbi. Ariko kuva aho sipizi igapima amatongo y'umuntu umwe wese, ubu amatati ariko aragabanuka naho adahera. Amatati arahari, ariko nka twebwe turabakurambere baguma duhamagara ibyo twabonye tuzi, baza kuvuga ibyo tuzi. Ubona ko ubu hari abahuza nabo benshi baba bazi ibyo ngaha, baza kubafasha bakababwira ingene ibintu bimeze. Turabona mwambaye agapira keza kanditseko ngo association Vision Zini. Mutubwira iryo shirahamwe, tubona ko n'abantu baramukanyije ari babiri. Iryo shirahamwe ryo ngaha ni association ijejwe. Iyi association ni association sportive. Ubusanzwe iyi yabaye créée muri 2015. Kubera nari umutware naciye ndayijamwo nanje, hanyuma ayigumamo n'ubu niyo ngirimo. Bagira siporo bagafashanya, kandi ufise n'ingorane baramushikako bakamufasha. Ufise ibyo aribyo byose, urubanza uko aribwo bwose bagafashanya. N'abasangwa canke murakira n'abandi bimukira n'aho abamaze umwaka bangaha canke arapanze n'aho atabari, canke n'abasangwa bahafise basanzwe bahafise amatongo, nibo bari muri ya association. Mbere tutetse kuvuga n'abasangwa, iyi association yatanguranye n'abantu bimukiye ngaha. Abantu bari bimukiye ngaha hari mu 2015, hari mu ntambara, harabaye intambara. Hanyuma mbere abo basangwa nibo bashitse bavuga bati dukreye agakantu, no apana basangwa abaje bahabimukira, turasanga abasangwa rero aca bayijamwo bose. Ubu rero baravanze, iyi association ikanzemwo bose, abasangwa n'abimukira, ndetse n'umuntu upanze n'utagira itongo ari muri. Ni vyiza cane kuba mubanye neza mu busabane, atabinuba abandi, yaba basangwa yaba n'abimukira. Hariho rero aha uba ku nzira ija kw'isoko. Iyo soko turiko turayiraba, turabona yuko hejuru hari icapa bivuga ko ari koperative. Si isoko nini cane, mu makarite tuyita ubukasoko, aho abantu mu kibano baronka ivyo bakeneye gusumira. Wotubwira ingene iryo soko ryo mu Gisyo ryoba ryaratanguye? Ego harya mubona bavuga ngo ni koperative, kare twari dufise isoko nini hajya ku ruhande mubona hubatse ku buciro nini, yari isoko nini mugabo itubakiye. Hanyuma rero kubera hari aho umuntu, igihe leta ivuze ati amasoko yegerane, iyo soko yaciye iduga ruguru muri Kanyosha, ruguru aho bita mu Kanyosha. Hanyuma hajya abantu baca bariyungunganya, baca baravuga ati aha hantu ko hahora isoko, abantu ngaha bocoka baja kure na kure, baca bariyungunganya bakoze ico bita kurya koperative. Ni koperative rero y'abantu bo ngaho oye, kuko kiriya kibanza ni ic'umuntu, mugabo haciye hajamwo abantu bagira koperative. Agasohoka kakaba kajya rero gasoko karafasha abantu benshi cyane, karafasha abanyakinindo, karafasha amajyamusaga, abanyagisyo urumva bobo ni wabo. Kabayeho kuva ryari kujya nyine tukabona ako gasoko mubona karamaze nk'imyaka, kariho karamara imyaka 4. Iyo yindi nguru ihavuye karamaze imyaka 4.
urumva yuko ari isoko rifasha cyane kugira ngo umuntu mu kibano ntabure icyo akeneye kandi abamama bahakorera uwo ari we wese umudandaza wese ahakorera akaba ashobora gutunga umuryango mu mafaranga runaka kudandaza. Rero twagomba tubashimire ku kanya mwaduhaye kumenya neza quartier Gisyo iri mu makartier yagize zone Kanyosha. Ego natwe turabashimiye kubona mwiyumviye kuza kutubaza inkuru nk'iyo, hanyuma mukagira n'ibindi kumbure bizoba bibagoye muraza kutubaza bimwe bimwe tubisobanurire. Murakoze cyane. No muragira murarabisha amafilimi aha indani, filimi imwe ni desa. Okay, ni bande baza kuziraba? Abana cyane cyane. Hama umupira nawo, umupira ku minsi y'imipira umupira murabira hajya haruguru hajya ni restaurant hajya muraraba umupira aha n'amafilime gusa. Sawa. Okay. Abataye mwaramutse. Injugu nangahe? Amajana 5. Ngenda gusorere mugabo sinzi ukuntu ndazitwara. Nagira nshira abana. Wavuze sensa? Injugu ni sawa ku bana rero. Nagasashe mushiramo. Agasashi ça coûte 100 francs. Donc mangurana n'agasashi. Abana bavuye ku ishuri akunda kubashorera ku mugoroba. None iyi mashini ni mutahe wawe ukoresha electricity idahari ntushobora gukaranga injugu. Ibi ni byiza kubera ntushobora kubura amafaranga y'ukomeye. Turabona ngaha ni mu kasoko mu Gisyo, usanzwe uri umudandaji ngaha kuva ryari? Kuva isoko si vuba jewe nari nsanzwe ndabikora, aho rero habonekeye iyi koperative nayo ncandazamwo, ariko uko twaronka abakiriya kare tucinjira ngaha ubu ntabo tukironka kubera amadepo yarabaye menshi mu makartier ku mabarabara, usanga bateretse ibinyene dudandaza mu isoko. Ego twagiye turayaca ku madepo menshi yadandaza ibinyene by'imbugwa nk'ibijumbu. Urumva bobo rero barazimbutse, mwebwe bagaca bareka kubashorera bakaja ku madepo. Oya, hari abo usanga dufise ibeyi imwe n'abandi usanga mbere bazimba gusumvya twebwe. Ko ngibi ibijumbu ubona nteretse ni by'inoti y'amajana 5. Sinarivigere numva ibijumbu vya makeyi ngibi nabiterekeye amajana 5 mugabo kuva mu gitondo sindaronka n'uwumbaza. Urumva rero nkaha ntawovuga ngo turadandaza, nk'ubu wambonye ntonda atari nk'akanoti noba nari nasanzwe nzanye sinsumira umwana. Ego nca ntora kuri bya bindi nteretse bikaba ari byo nja kubagaburira. None murariha amakori ko tuzi ko leta itubwiriza kuriha amakori. Mbere nk'ekari hoba hasigaye nk'abakeyi na jewe nyene ndi umutamakazi bitakunze ko nshika hariya muri meri, abameri baraje baratubwira yuko dutegerezwa kuriha ibihumbi 10 buri kwezi. Oya ni ku mwaka. Ku mwaka. Rero urumva sindamenya rero ingene bizava bigenda, kuko nk'ubu uye turabura amahera turahomba, nk'ubu turiko dukorera mu buhomba nk'ibi bintu twe dukura ruguru igitoro kirabura. Nivyo nashatse kukubaza, mu birangurira he uja kubirangurira he?
twari tuzi yuko imboga iki rimwe rimwe hari abantu bagenda kuri kote mu gatondo wewe urangurira hehe je nduga imwaro naho ubu abantu benshi basigaye bajayo ni benshi bajayo ubu kubera inzira ya Gatabo hari imuramvya abahora bagendayo barahahevye kubera ubu nta bikibonekayo inzira twari dusigaye tuja kubironderamwo ni imwaro imwaro naho rero bisigaye bizimvye gose kubera dusigaye tugendayo turi benshi shoferi nawe ati ndakubona uwo propoxa guca amafaranga yishakiye inkumbi barabara ryarononekaye bagaca bitamo n'ico gitoro aho twari hasenkani propoxa duca tuhari hakatreve cyangwa substar iyo niyo zo ntambamye nkiya cyane ugacubona rero wabiranguye bizimvye none woreka kuzimba uteretse oya utegereza kugaruza amafaranga yawe n'inyungu hejuru nta nyungu tukironka oya nukwanka guheba umwuga gusa nayibundi mu bintu by'ibiribwa oya gisigaye bizimvye igitunguru urabona ikiro gisigaye kiri ku bihumbi c'ibitunguru bitukura urutomati sinzi ayo bagurisha ku kiro muga itomati ucobona nyene ushaka agatomati kaboneke ni tomati zitatu inoti ya 2 zimwe twahora tugura igihumbi ibintu by'ibiribwa byose ubu birazimvye ikintu ari mitendo ubu gitunze abantu zigatete twiko z'abantu uye bakura bakagira ubugari none ngaha mu isoko musanzwe nyene mwiyungunganya mukagira amashirahamwe mukaguranana kugira ngo mushobore kwitunganyiriza n'iyindi migambi nko kubaka nk'ushaka kubaka ushaka kugura akantu murabikora ngaha mbega aha mu isoko wahagurana amafaranga yo kubaka apana kubaka inzu nini ya cyane mugabo tuvuge nk'umuntu ariko araheraheza byabirimba murakora ibirimba ngaha mu isoko ekaye ntakiboneka nayibirimba ntakiboneka wowe kinikirimba ubuze nayo usumishiriza umwana ivyaja kurari ntibikunda none iri soko ryugurura imisi ngahe mu ndwi waya ni imisi yose yego none nawe ukora imisi yose cyangwa unafata umunsi w'akaruhuko jewe kubera ntibinkundira kuguma muhira naho mpomba ngumaho yego ndagenda ntarangura nyene nkaraba nk'umugenzi angurana nahombye nkaraba nk'umugenzi anyongerereza nkasubira nkaduga nkazana hariho utaba yashoboye nawe kuduga akaza kandoda nk'ivya 10 icyo nawe agatereka akaronka kwayo 500 canke 1000 akaronka ibiharage by'abana uvuga ko iyi soko yo mu Gisyo ifitiye akamaro abanyagisyo n'abandi bose bashaka kuva mu yandi makarti kuza kuhasubira uvuga yuko yari ngombwa ko ihaguma kugira ntibaze baraja kure cyane mu Kanyosha ego mu minsi heze ntubone rero byansubu mu minsi heze n'abanyarutsi baraza kutudoda ibijumbu urabona nk'urya mufuka uteretse harya bakaza bakawuterura wose kurya nyene bakawuterura wose bakabusigira amahera canke ukabaha bakadandaza bakakuzanira amafaranga yahejeje kudandaza ariko ubuye tubona noza kuzangura mugabo natwebwe nta nivyo tworonka tubaha kuko iyo twabikura byaraheze aha turindiriye mu kwezi kwa gatanu no kwa gatandatu tuzosubira niho ego kubera ibi bazoba ari mwiyimbura ego murakoze cyane turabashimiye ko mwashoboye kutuvugisha natwe tuzuga turarumika abantu bo ngaha mu Gisyo tubabwira ati genda mugura ibijumbu kwa madame birazimbutse mubabwire ati twasanze ibijumbu mu Gisyo ni byinshi ntibakironka n'abakiriya yego bazoshorere nde mama Afia oya mama Afia niko bamenyereye mama Afia zogati shorere ibijumbu mama Afia mu isoko yo mu Gisyo n'ibitoki yego n'ibiraya n'amateke byose amateke murakoze ni byiza ko mukora wakagumye bagumako sinshobora guheba kandi kwirirwa muhira birangora ncangira umunebwe ngo yagoya ariko niriwe ngaha mu bandi
kandi birampa kuraje. Yego. Mwaramutse. Muradandaza iyi ni kw'ibigori. Imwe ya John. Ma John nangahe ikiro? 35. Tuza kuyigura. Ndayibuka kubera twariyo twajya muri Kongo. Naba nibaza iyo muyikura nkabura. Iva ngaho mu Burundi. Ma John. Yadushikira mu Burundi byuvuye mu Kongo. Okay, ndabukunda ubwo bugari. Ndoza kubugura. Murakoze. Mwaramutse. Ije ni Dalila, nkaba kuri televiziyo yitwa Our Daily Lives TV, kuvuga ubuzima bwacu bwa misi yose mu kibano iwacu. Yego, aha rero turi mu gisyo. Twaje kubagendera mu tugire ingene muhabaye, mu tugire ingene hameze. Yego. Twande? Nitwa Ndabwire Gaspari. Nkaba maze nashize ngaha mu gihugu na rimwe. Yego. Tubayeho rero ngaha je nari umukozi wa mbere hanyuma ndapasiyona ngaha muhira rero ukuntu mbayeho nako nuko urazi umupasiyoni ingene bamugirira ikindi nacyo ukuntu nanje mbaho urabona ko akazi mbagapangira nacyo wanje ageze ku kwezi barampa kugira duke asumutara iki madamu n'abari arandandana nakubwiye ko ari wazana z'yangu naho nkamuce twabaye neza mumvikana tangere abantu bo ngaha turahuza kuri nabo bantu batatu. Sawa, twariko twagendeye isoko n'ibyo ari kuwa mbere twasanze ataruja n'uruza rwinshi cyane, ariko iyi soko ibamariye iki? Iyo soko urabona hari isoko iyo ni koperative niyo umuntu yibaki isoko yahahora yimukira mu Kanyosha eriyo ku bantu bayidandarizamwo baridoga cyane bavuga yuko bimeze neza, baridoga bavuga yuko byashaka bigasohoka kubera urabona hari ukuntu ibintu nk'ibitoki bijumbu ibiraya bisigaye biri mu mabotiki hakurya kugura mu soko tugura ku botiki isoko rero ugasanga ibintu biragenda neza. Murakoze cyane. Rero ubu madamu wa madandazi tuzomuronka ryari nawe atubwire urudandazwa rw'intugire rugenda none mu rugenda ryari oya tuguma twongereza kubereka abantu bashaka kubona ibikorwa by'umugizi.
mu kanya hari aho uzona arashitse madamu wanje. none abantu baratekesha inkwi kuruta amakara Urabona bivana n'ibintu baba bateka byinshi nk'abajya bo kuri resitora, abajya bakora ibitumbura, abajya bakora imikate nibo bagura inkwi nyinshi. Urabona amakara niho yatekesha imikate ngo bikunde, bagura inkwi cyane iyo bateka ibisafuriya binini. Nk'abajya bateka resitora baragura inkwi baragura inkwi cyane. murakoze cyane tubwira izina ryawe. nitwa Joseph. Yego ukora iki? Ndandaza amakara. Yego aha ni hehe turi? Aha ni mu gisyo. Ngaha mudandaza amakara mu kibano. Yego ni bandi abatorera amakara turazi ko ari cyo gikoresho cyane abantu bakoresha mu guteka. Yego muyadandaza gutwereke nk'amakara y'igihumbi n'angahe? Ntashobora guteka inkono ngo yayihishe. Yego twereke muzoba mukora. Urabona aka bagurisha amajana 5. Ako amakara si cya kindi kivamo breba. Yego kama kava mu kirere ariko sikose kujanye none aho amakara yo kwinjirayo aracayo nyene kandi akanako tukagurisha igihumbi kandi igihe tupine tukarenza ku mahera tuba twaranguye umufuko ntituyashikira. Yego bashobora guhomba nk'ibihumbi 2 canke 3 kuko umufuko inusu igice kirugwa 41. Yego igice para umufuko wose nawe umufuko wose munini ugeze ku bihumbi 100 canke 90. umufuko uri ku imigozi nkine 90 80 canke 100. muga murayakuramo si minsi yose oya ni gake pe ni gake. rero mu gupima ucukoresha nyene esha ubukerebutsi bumwe bwo kugira ntiwihende na gato kandi nta kinya urumva ugirira umubanya ati aje akakubwira ati nukuri mpimira neza unyongera. Sini kinya kuko udusanga hamwe munsi mu magunira turasanga yivu turasanga amakara tutagurisha babuze nk'umufuko urashobora gusanga ukuyemo inusu y'umufuko. Ndakwereke nk'akarorero ndabona kape mu mufuko ibi ni bipugusi aha natanze ibihumbi 80. nuko zarimo nkankura mu mufuko mu duce tubiri nkura mu ifu ringana gutya. none ko twumvise ko hariho abasigaye bakoresha amacenga imbabura zikoresha amacenga ntushobora kurondera abakoresha nyambabura akaba aribo baca bagura ayo nyene yacikaguritse. ariko rero urumva kugira uronke kugura amacenga sukuba ngo wavuze umufuko niko wararunze nk'imifuko nka 10 kugira wuzuze umufuko w'amacenga. nawe amacenga tuyakunkumura tugakuramwo ivu tukamuha amacenga ameze neza ivu tukamena kugira ngo wuzuze umufuko baguha ibihumbi 17. urumva nta bari ngaha. none mu mwaka wose amakara aba ari mwikena canke yakena gusa mu bihe bimwe amakara akena ajanye nk'ubu igitura takihari amakara ntaboneka. ikindi kintu gituma amakara ataboneka ikindi gituma ataboneka urumva ko uburyo bwo kuyazana nibwo nishoboke boye nk'ubu imvura igwa usanga amabarabara atagenda ugasanga ni hatari. rero tuwe tudetaya tuzana agafuko kamwe canke tubiri bashobora kumarana 3 utakoze kubera wabuze aho yakura. Yego murakoze cyane tubwira ivyerekeye urudandazo rw'amakara kandi rurabatunze ngaha mu kibano mufasha byinshi kugira ngo abantu bashobore guteka. Yego naho bimeze uko nuko twinganganya umuntu agateka akagira ukuntu umuryango gafungo. Yego harabaza kubasaba ideni y'amakara. Mwana mu kibano vyobura nta mpwanyo guma gushorera gutyo amahera nimwe ashaka kwabura nawe kare eba no munsi mfasha ukamufasha urabizera ko bazoyazana ivyo nitombora umubanyi kuko ni umugenzi kuko ejo umwimya karatariye ejo ntiyo gushorera amahera abo. Yego none aha ukorera urahapanze canke ni? Yego ndahapanze. Urahapanze? Yego murakoze cyane kuduha ikiganiro. Murakoze. Yego we tuje
tubona ushika ngaha urinde waje gukora iki? Jewe ni umuntu nyene nje gusaba udukara tw'ide n'uwo muntu kubera nagutse na senke se kugura amakara nje kumugopesha. None wibaza ko aza kuyaguha? Sinzi ngo mbona mubaze numvirize ko aza kuyampa. Mubaze twumva ingene biza kugenda tubiraba. Ubona uko pesha twasenge. Ubona uko pesha ariko rero amakara ya senke si kuvuga ngo kumaboneka ubu tujya tutanga amakara ya senke ntitushobora kuronka natwe nyine ko twawukoresha neza mu bisanzwe amakara ahandi atangurira ku bihumbi kuduga ku bihumbi uravye nyine amakara bazina natwe haba tureke bakenye. None Sengsa ko yavuze ko atanahisha n'inkono n'imwe ukaba umusavye ya Sengsa wumva biza kugenda gute canke wari ushaka kongereza ayandi? Oya nayo kugira akabuyi k'umwana kubera senke sariyo noronka. Nayo kugira akabuyi k'umwana. Nta bindi bintu mushobora gukoresha atari amakara. Twabonye hariya hirya ku isoko baradandaza inkwi. Nta bintu mushobora gukoresha bizimbutse kuruta amakara. Bituma bakoresha ibindi bintu kuri atigambe. Kanze mu rupangu rwari rwa mwene ariko ndashaka kucanayo. Kubera amabati se cyako ndashaka kwankira. Biragucafuriza n'amasafuriya uca wa muri kuroza. Ni ukuvuga ko abanyagisagara mukunda cyane gukoresha amakara kuruta inkwi. Amakara cyane niyo yatuma gukira rwose. Yego. Sawa murakoze. Sawa. Yambu je nitwa Dalila nawe witwa nde? Tuyisenge Melkiade. Ukora iki mu buzima bwa misi yose? Babita abakonesere? Abakonesere bakora iki? Kudandaza impuzu. Muratembereza mu kibano gutya? Yego. Hama bica bigenda gute? Ucubacira gute? ndamucira 10 kugira ngo mvuge ko ampe ibihumbi 12 ndamucira 10 kugira ngo mvuge ko ampaje bitatu rero nivyo iceba inyungu yawe. Yego. Hama mwe muzirangura he izo mpuzu? Uruvumera canke mu Kinindo. Mu Kinindo mujayo kuwa kangahe no kuwa kangahe? Misi yose murazinduka gaturuturu? Mu gatondo kare sizere buguruye isoko. None ko mbona ufise ipantaro gusa kubera ko udashobora kuvanga n'izindi mpuzu? Niwo mutahe kwisi. Okay. None ubona vyunguka? Birunguka nyene birantonze nyene. None ko umuntu agura impuzu yamaze gufungura ubona impuzu zisohoka cyane cyo kumwe n'amadandaza ibifunguka? Turabibona nyene birasohoka nyene bukebuke gusa nyene ntivyongana ibifungurwa birabuba gose. Yego. Uyu mwuga urifuza kuzokora kuruhe rugezo? Urifuza kubona mu myaka nk'ibiri itatu ugeze kuruhe rwego rwo kudandaza impuzu? Ndashaka ko nobikora gose nkareba ko vyengura ndose inyungu nyene ninjire mu kandi kazi. Ko notera imbere. Ugurura iduka ry'impuzu nyene canke akandi kazi ibindi vyashaka? No kugurura ibindi duka ry'impuzu nyene kugira ndebe ko ryotera rije imbere. Hama ucuha n'akazi abandi? Bahakazi rero. Kuri ico gihe boca bafita umugwizatunga Tuyisenge Melkiade umukonesere wo ngaha mu Gisyo. Usanzwe uba ngaha mu Gisyo? Mba mu Busoro. Uva mu Busoro. Hama ugaca uja kurangura? Hama ugaca kubera ko ukunda gutembereza canke si mu Gisyo gutembereza hose aho? Hose nko ngiye mu Kinanira. Mvuye mu Kinindo ngiye mu Kinanira. Imanda hace nyene nkuko ndabereka ndebe ko boshorera nyene. None iri zuba umugenda ko haragera igihe mukicara hasi mugafungura mukabandanya kubera abantu badandaza bagendagenda bari bitanezeye abantu abakonesere canke abatravayirambira urumva muguma mugenda ku zuba mugumva gute mu zuba canke imvura? Kubera mu kazi ka misi yose nyine tuguma tugenda kugira ko nitwo kwicara wumva ugiye kwicara bikavyanga uguma ugenda nyene usatira mbere nyene ko abakiriya baguhamagara kubera wicaye ntibokwizana. Murabasanga mu mihana yabo hari umuntu ashobora kukwataka kubera umukiriya ati uranzanira iki? Uranzanira imeze ukura ivyo nzaniye agapantaro kameze nk'uko ndakamuzanira ndamubonye akashorera nkaguma ngenda kugira hanze uwundi nyene imbere yanje ndamuha cyangurira. Urumva rero
n'akazi kakuryohera kugakora mugabo kagoye kubera nyene mwirirwa muragendagenda karagoye mugabo nyine umuntu aragakora kuba ariho akazi kiwe kandi nyine umuntu aba araronka uwo mwanya. none iyo shapo wambaye ni ukubera igikingira izuba cane ntirankingira izuba mugabo si rwose nyine. yego umugendana none zakepi kugira ngo izuba canke umutaka canke imvura iguye ucubikora gute? Ndugama kuko sinokwitega imvura. Urugama ihise ugaca ubandanya. Bandanya kweri. Yego sawa murakoze. Yego.